Ekkumiitsuliortu Freja Christensen Gungi tallimangornermi nuimpaa tallimaani 2021 toqukkut qimaguttu nallaarutiginerarpoq Gungilu eqqaaniarlugu arfiningormat unnulaaleraa kuultoorup illorsuata tasaraliup silataani katersuutoqarpoq nanerusertoqarluni tussiaqatigittoqarlunilu Freja Christensen Gungi ekkumiitsuliortoqataalu nalerar ikiginius Ullunni makkunani takunekarsinnaasuni tasaralimmi saqqummersitteqatigipput qulequtalimmi issittup qulli saqqummersitsinerlu October 20 ammarnerarpoq ammaanermilu kungi peqataasussaasimaluartoq tasaraliup pisortaa Inga Eriksen arfiningormal katersuuttoqarnerani oqarpoq tikissinnaajunnaarami nalunaarpoq tamatta ukkorigaluaqaarput taamaattorti Inuulluarpusigami imaat saqqummersitsinerminu atatissugu takunnittussa tamaassa neriulluni nuannerissagaat taamaassissuta taseralimmi ajungitsittugu suli saqqummersitsinerput ammarnikkuusimagatsugu uautukkuusimaarutigingaatsiarpa uppornaraluaqqaa inuk taamak аннертутигисуми тунниуссисо аамалу налера сулекатигалугу тааматту саккуммерситиннисамину ататиллугу уллу атаасингаассуа пиарерсарсимаппут нукиссакалераангами алипаасарлуни нукиссакалераангами силиассани силиарисарлугит уагут маани нуаннаарлута исигу нуаннаартиккугу эққарсартаатерпут нуаннаартиссуу пиниассагат эққанақаммараа таққинарпуут пуэнаруссуа таккуккас кутига аниарлу катерсууссимасу туссиақатигиппут куутига иллимми туссиарлугу таматумалу кингорна тасералимми каффисоқатигиттоқарнерани кунгип икингутерпассуиса илаат Карл Кристиан Олсен буйу оқасеқарпоқ такорсуорминааппоқ кунги акунитсиниккуннаартоқ писортитаанна агуорсиссаарпут аммалу қиматай нудия калет кызыннаалу бичинеқатингарпуут қангиарторсуорнсааниллу киссааллуут икингут кунги изерисимелоққар нера пуунаатсум қиққамалиссартақарпоқ тассаукиоқ 1970-сими нуумун нуукката инуит алулернарсуинерлу сисамат каммаливуккатсигит Jens Leipart, Thomas Frederiksen, Isaias Isaksen, der var jo Frederik Christensen kunge. Der er gud, der var med, der var de mig, blev en anden liv putt. Det bliver så nok, der er slet nok, når den er under su. De dagt, der er nok, kan det bare nok, kan bo i nok, men når særlig er nok, der var jo. Og jeg vil sige, at jeg der var med mig. Der er jo okkalussinnaassusaq taammik immikkuutaqartamik pilerappata ilumorsaarnaq quyasaarnaq misisilersaarnaq illarniarnerlu
Tämä tuk, tämä mikä on nähtävänkin, kun me tietysti pienään on minnik. Ja mä olisin, että jos se tuottaa pokko. Onko nyt asia, että mä olin niin, että se sattu käsik. Ja mä niin juuri sattu, että tohtuu. Saakka me olin tappaa, että tämän näy, mä olin näin tiedä. Kun minä, kun mä tuli jonnamikin, niin jonnamikin onga. Päätit nyt, että mä olin tarpeen. Tämä oli tässä jonnak, ja on jonnak, ja mikä on suosok, ja se tietysti. Ilyttit, kalipäätit, niin pitkä, imminit, ja se on tietysti, että kanok, että se on tullut, pinnan rahvioli liikai, ja kun me tietysti, pinnan, nattu sinä nyt, kakali, piirikai nyt, ja syytä put. Ja kun me tietysti, ja ei rannaa, mä olin nassuok. Se on nyt tunnettu, että kun rannaa mä olin nassitlyni. Kun nassun näemme tunne rappuk. Mä olin sotu juurattus, että nassun näemme sakka mä loppäät. Että se juuttu. Nassun näemme rattapokaamme. Kun ei ole niin, ei mahtuok. Tunne joku taaluu. Ei ole katsiut. Ei ole katsiut. Tämä se, minun nautaisinut. Tämä kuitenkin sitten, tosiaan sitten, tämä puhutus sitten, missä Jeesus ei ole tahtunut, sydäjä minun kamettyviäni. Kungi, kannan kannaa, ja takkana tuli, kun ei minä syytään synnyä. Kannan. Carl Christian Olsen kuju tämä mukaisarpo. Näyttyt iläjät Anna Jaarstolpik tesaralimmi uki oppäilyni pisortaisimaso. Kungi ahlelere ahlun tesaralimmi sakkumassit isassimao. Anna Jaarstu kingumut kiviahluni okarpo. Kungi tesaralimmi sakkumassit isässluni sylakasikkuminartuuso. Kungi sylakasikkuminartuuso. Täävälu. Nämäkin tahtuugami innuk kanohtuunni sugelluagani täs synetamaakojaguttuugami jo. Tsu, emma innun sylekatikkumin annari illegivaan nabinnikuusen. Kiinomut, tukkaa sammissaan, suun tukkaamaan sissaan. Kiimanara nuennaartsi tiumetunara, täävälu tän okatsini pinguaslakkinara, täs okkaama joan naavippara, täävälu. Amma ikkumitsuliamigut uagutsinnut tässä mi inujaqatiinnu amma tunniussai nalileruyoruissuupput oqaluttuarisaanerminu amma pingaagutiqarlutik kungi iqqaamanartoruissuuwa tasaralu pisortaata inga eriksinni oqaatigeriigaatut kungi massakku tasaralimmi saqqummersitaqarnerminut atatillugu saqqummersita ammaanersernerannaranni sisimiuniittussaasimaluartoq Soonelimi upporivarput aamma qilanaarisoruussuugatsiumaangaraangallu nuannariuannarnikuugatsiu tamaanni tikilluaqusaangaatsiartuaannarami aammalu ikingutserpassui takkussuuttaramik malunnartumi taanna assorsua nuannarineqartoq ersortuaannartuugam ilagalugulu aamma pissarsinartuaannartuugami aamma inu Pui huikkiussarivara kangamain 2005 mani tässä rallimme sakkumnossit sakkaapok. Tässä ukiu ataas na ukiu ataas jungit sohtuni tässä rallio ammannaaningani tämä sorivippara. Tämä nikku kama vaa persuasion nartoissu sok tässä kungi uenga amma ilinniartit sorinniku ekku komitulionnom ilinniarfimmi tämä välu atakkiuannarnikullugo persuasiortoissuullunga tänne maini tässä rallimmi sakkummersit sertaarnara aqqissuuppara puigunaqqa eqqaamasassavarpu inuttut nukitto amalu nassaa nassaarniallaqqitto isummani kusanartuni saqqummis saqqummersitillaqqitto aamma pikkorilluinnaqqeqqissaarnera
qalipagaatigut sitartagaatigut ersortuannaavinnera eqqaamassavarpu aamma inuq inutsialaasuunera inuqatiminu annertuumi tigusisartuunera aamma assut Assorussua uagut maani tasaqalimmi quiaffissaraarput saqqummersitisarnermigut aammalu kulturimmu tungassuteqartunni suugaluartunilluniit qanerluunni ittuugaluartunik sassarluni tunniussisarmat taavalu tamatta uqaqalartuu taa unaagami uasapinngikkuma ilissiaamma sapernaliangilarsi taanna Вот, пока мы сутиги варту ассава. Thank you.